Efirde seyir etiñiz. Mısırda hristianlarnıñ avtobusına ateş açıldı. Advokat Emil Kurbedinov halqara mukâfatnen taqdirlendi. Kiyev musulmanları Ramazan ayına azırlıq köre. Aqşam şerifiñiz hayırlı olsun, efirde Zaman, bugün mayısnıñ 26-sı ve Qırım işğaliniñ 1184-nci künü, studiyada Mavile Muhtarova çalışa. Mısırda belgisiz insan hristianlarnıñ avtobusına ateş açtı. Reuters agentligi 44 insan elâk olğanını ve yüzden ziyadesi yaralanğanını haber ete. Terakt mesüliyetini öz boynuna alğan teşkilât şimdilik yoq. Mısır hristianlarına Qaireden 250 kilometr uzaqlığındaki El-Minya vilâyetinde ücüm etildi. Soñki yarım yıl içinde Mısırdaki hristianlarğa üçünci kere ücüm etkenler. Aprelniñ onunda yüz bergen patlavlar neticesinde eñ az 44 kişi elâk oldı, yüzden ziyadesi yaralanğan edi. Emil Kurbedinov halqara mukâfatqa nail oldı. İşğal etilgen Qırımda çalışqan advokat İrlandiyada uquq qorçalayıcılarğa berilgen mukâfatnı aldı. Onı cemiyetlerniñ aqlarını qorçalamaq ve ileriletmek içün ayatını telükege oğratqan uquq qorçalayıcılarğa bereler. Emil Kurbedinov mahkemede qırımtatar siyasiy mabüsleri, musulman ve Ukrainağa qol tutqan faalcilerniñ aqlarını qorçalamaqta. Men balalıqtan devlet tarafından taqipke oğramaq ne olğanını bilem. Tahminen 30 yıl keçken soñ repressiyalar kene de qayttı. Halqara qanunlarnı bozıp, Rusiye Qırımnı öz erkânına qoşıp, akimiyetini tikledi. 2014 senesinden başlap din tarafından taqiplerge rastkelemiz, cemaat faalleri ve jurnalistlerni taqip eteler. Rusiye pozitsiyasınen bir olmağan fikirler içün repressiyalar ötkerile. Biz evelden ne olacağını bilmeyik. Lâkin aqlar içün barışıq usullarnen küreşmek kerek olğanını bilemiz. Bugün insan aqlarına küreş kün-künden keñleşe. Vilnüste üçünci Serbest Rusiye forumı devam ete. O, Rusiye ve halqara siyasetiniñ aktual problemleri, Rusiyeniñ siyasiy, iqtisadiy ve medeniy buhrandan çıqma yollarına bağışlana. Forum tünevin başladı, bugün ise haber havfsızlığı ve suvuq vatandaş cenkiniñ problemleri, memleketteki buhran, Qırım işğalinden soñ kirsetilgen cezalar ve Rusiye mahsus hızmetleriniñ terrorı muzakere etildi. Forumda üç yüzge yaqın insan iştirak ete. Olarnıñ arasında siyasetçi, publitsist, bloger, jurnalist, cemaat faalcileri ve halqara ekspertler bar. Forumnıñ esasçısı Garri Kasparov ola. Bu Rusiye muhalifetçileri toplaşa bilgen yekâne yerdir. Mında er bir sual, olmağan saylavcığa baqmadan, baqıla bile, çünki yekâne saylavcı Kremlde otura. Biz er vaqıt Qırım mevzusı, Ukraina şarqı probleması, diger işğal olunğan territoriyalar probleması olğanını hatırlatamız. İstanbulda Ural tasil, medeniyet ve strategik tedqiqatlar teşkilâtı Qırım küreşi adlı konferentsiya keçirdi. Onı iqtisadiyat ilimleri doktorı ve diasporada Qırım mevzusında faal iştirak etken Kutluk Kaan Sümer alıp bardı. Diñleyicilerge qırımtatarlarınıñ Qırımda peyda olğanlarından başlap bugünki künümizge qadar yaşayışı ve vaziyeti aqqında ikâye etildi. Yarımadada işğalden soñ meydanğa kelgen vaqialar musafirlerniñ diqqatını eñ çoq celp etti. Bizim sadece Kırım Tatarlarına değil, Türkiye'deki diğer bütün kişilere ve teşkilatlara Kırım Tatarlarını anlatmamız lazım. Bu konferanslar Kırım'ın işgaline kadar Kırım Türklerinin mücadelesini anlatan konferanslardı. Ben herhalde binin üzerinde konferans vermişimdir şimdiye kadar. Biz her hafta Türk dünyasınıñ bir köşesini tanıtan, anlatan, kültürel, tarihiy yapısını ve şu anki özellikle ekonomik ve siyasiy durumunu anlatan programlar düzenliyoruz. Doğrusu, bilmediğimiz pek çok şey vardı. Bunlardan özellikle Ukrayna olsun, Rusya'nın bize karşı gösterdiği tepkiler. Bunları öğrendik. Kırım Türklerinin açıkçası daha çok tanıtılması gerekiyor. Bu devlet büyüklerinin hepsi tutuklanmasını bilmiyordum. Bu benim için çok önemli oldu ve bundan başka da onların göç hayatı ve nasıl yerleşmeleri hakkında yeni bilgilere sahip oldum. Tamir etilgen İstanbul parkı ve Potemkin merdiveni Odessada açıldı. Potemkin merdiveni bir yıl devamında tamir etilgen. Buña on beş million grivnadan ziyade sarf etilgendir. Yañartılğan İstanbul parkı Odessanıñ Primorskiy bulvarınıñ capında açıldı. İstanbul şeeriniñ yolbaşçılığı onıñ tamir etilmesine bir buçuq million dollar ayırğan. Tantanalı merasimlerge Ukraina prezidenti Petro Poroşenko da teşrif buyurdı. Ukrainler içün bir bahşış bar. Türkiye prezidenti Recep Tayyip Erdoğan işandırğanına köre, qarşılıq kezintileri içün vatandaşlıq pasportınıñ keregi de olmaycaq, identifikatsiya kartaları yeterli olacaqtır. Bu işanç olğanını köstere. Odessada Petro Poroşenko ukrainler içün Avropa Birligi ile vizasız rejimniñ temin etilmesinen bağlı qoşma tedbirlerge dair buyruqnı imzaladı. O, bu emir Ukraina vatandaşlarınıñ Avropa Birligi memleketlerine seyaatlarını qolaylaştıracaq, dep qayd etti. Avropağa sefer yapqan vatandaşlarımızğa refaqat etken hızmetlerni eyileştiremiz, bu yaşağan şeerinden baracaq Avropa şeerine qadar. Epiñizni hayırlayım! İşğal etilgen topraqlarnıñ sakinleri biometrik çetel pasportlarını alıp olamasa, Ukraina Avropa Birligi ile vizasız rejimden marum qala bile. Böyle bir fikirni Yevropa bez baryerev cemaat teşkilâtınıñ mütehassısı Yekaterina Kulçıtskaya beyan etti. Eki kün evelsi prezident Petro Poroşenko Qırım ve Donetsk ve Lugansk vilâyetleriniñ işğal etilgen topraqlarınıñ sakinleri eski çetel pasportlarını alacaq dep bildirgen edi. Olarnı pasportsız qaldırmağa mümkün degil. Biometrik pasport berilmese, Ukraina Havfsızlıq hızmeti ve İçki işler nazirliginen añlaşıp, Nazirler şurasından bu vatandaşlarğa eski çetel pasportlarınıñ berilmesini baqmağa rica etmek kerek. Bunı Petro Poroşenko mayısnıñ 23-nde Lutsk ziyareti vaqtında ayttı. İşğal etilgen topraqlarnıñ vatandaşları vesiqasız olsa ya da olarnıñ malümatları umumiy cedvelde olmasa, olar biometrik pasportnı alıp olamaz, Ukraina ise vizasız rejimden marum qala bile. Yevropa bez baryerev cemaat birleşmesiniñ mütehassısı Yekaterina Kulçıtskaya böyle tüşüne. Поки що ця заява не має ніякого законодавчого підґрунтя. Вона є заявою про намір, про певну пропозицію, яку потрібно розглянути. Şimdilik böyle bir qanun yoq. Bu belli bir teklif, onı daa baqmaq kerekler. Avropa Birligi eñ az yedi yıl devamında kirsetilgen islâatlarnıñ ketişatını nezaret etecektir. Bu islâat olsa edi daa bir qarar, amma bu şekilde olsa, vizasız rejim toqtatıla bile. Al-azırda Qırım sakinleri biometrik çetel pasportını Devlet migratsion hızmetiniñ er angi bölüginde ya da pasport servisinde ala bile. Anda buña zarur olğan vesiqalarnı aytalar. Fotoresim olğan er angi vesiqa, oqusañız, student kartı olacaq, identifikatsiya kodu, pasport ve er angi qoşma vesiqa olmaq kerek. Liliya Medvedçuk, Asan Eminov, Zaman, ATR. Bizim Qırım, ukrain yarımadasınıñ rus olmağan ikâyeleri, böyle bir ad alğan kitap Kiyevde taqdim etildi. Kitapqa 16 müellifniñ Qırım tarihınıñ on beşinci asırdan başlap Ukraina mustaqilligine qadar devirge dair maqaleleri kirsetildi. Müellifler arasında tarihçı ve jurnalistler Gülnara Bekirova, Sergey Gromenko, Vahtang Kipiani, Maksim Mayorov ve Viktor Tregubov barlar. Bu cıyıntıqqa ukrainli krımovedlerniñ maqaleleri kirsetildi, olar endi sınavdan keçirilip derc etilgen edi. Bu ilim tarihiy publitsistikasıdır. Bu kitapta Qırım hanlığı devirinden başlap 1991 senesine qadar tarif etile. Sovet tarihı, şimdi ise Rusiye tarihı tarif etmegen levhalar aqqında ikâye etemiz. Qırımtatarları tek tamır halq degil. degil de, devlet teşkil etken halq olğanı ikâye etile. Ukraina-Qırım munasebetleri añlatıla, cenk, Qırım Ukrainağa berilüvi, qırımtatarlarnıñ sürgünligi ve avdet yolu aks etile. Kyiv musulmanları Ramazan ayına azırlıq köre. Oraza küneş batqanınen başlana. Musulmanlar kün devamında aş ve suvdan vazgeçip, eyi tüşünmek kerekler. A skazal fal-yasumhu, to est pust soblüdayet siyam ili saum. Znaçit, nu, nam nujno ponyat. Şeyh Seyran Arifov hutbede Ramazan ayı devamında özüni nasıl alıp barmaq kerek olğanını tarif ete. Al-Raid İslam medeniy merkezinde Kyiv musulmanları toplaştı. Dlâ çego? Dlâ togo, çtoby postaratsya etot Ramadan, kotoryy uje nastupayet, provesti ego eşço luçşe. Olar arasında Sino, Tacikistan vatandaşı, dört yıldan berli Ukraina paytahtında yaşay. Men er bir musulman kibi bu aynı bekleyim. Özümi kelecek on bir ay devamında yahşı alıp barmaq içün bu ay devamında özümi terbiyelemek keregim. Viola keçken sene islâm dinini qabul etken. Bu ömürimdeki birinci oraza, günahlarım bağışlanması ve Allahqa yaqınlaşmağa isteyim. Evel hristian olıp kilsege barmay edim, imanım yoq edi. İslam dininen meraqlanğan soñ, imanım da peyda oldı. Ramazan ayı devamında oraza tutmaq İslam dininiñ temellerinden biridir. Müfti Said İsmailov aytqanına köre, er bir musulman oraza tutmalı. Bu vaqıt mümin yahşı işler yapmalı, bir ay devamında namaz qılmaq, Quran oqumaq, oraza tutmaq, fuqarelerni aşatmaq kerek, diniy taraftan zenginleşmek kerek olğan aydır. Hutbeden soñ cuma namazı. Orazanıñ er bir künü cumaaqşamı kününden ğayrı, musulmanları İslam diniy merkezine iftarğa kele bileler. Aleksey Şandr, Eldar Taraqtaş, Zaman, ATR. Qırımda Zore Kadeyevanıñ Men bahtlı insanım adlı yubiley kontserti keçirildi. Yırcı vatanperverlik mevzusında yañı eserlerini taqdim etti. Kontsert salonı rıhma-rıh tolu edi. Qırım artistleri yırcı ve bestekârğa qol tutmağa keldi. Kontsert Qara deñiz prodakşn studiyası tarafından teşkil etildi. Biz bahtlı insanmız, Vetanımıznen ğururlanamız, Nesillerge bu sevgini daima aşlaycamız. Milletime maşalla, Vetanıma maşalla, Birlikte olmaq kerekmiz, Qırım bizim inşalla. Pek istedim özüm icadımı bizim qırımtatar halqımızğa körsetmege ve men inanam, bugünki kontsertni kelgen insanlar, kelgen dostlar, musafirler begendiler. Ondan men bahtlı insanım. İcdaş olaraq onıñ çalışma pek yengil. Mına bugün eşittiñiz duetimizniñ, o, pek yüksek dereceli professional, yırlar, bilmeyim, onıñ yüreginden taşıp çıqa. Onıñ er bir kompozitsiyası bizim yüreklerimizge yol tapa, kederlendire ya da quvandıra, eñ esası, bitaraf qaldırmay. Baba aqqında yırlağanı vaqıt ağladım, közyaş töktim, şeñ türküler olğanı vaqıt oturğan yerimde oynadım. Pek begendim. Bunınen yayınımız soñuna keldi. Saytımızda ATR telekanalına abune oluñız. Siziñ destegiñiz bizim içün müimdir. Raatlıq künleriñiz güzel keçmesini ve hayırlı haberlernen belgilenmesini isteymiz. Tutqan orazalarıñız qabul olunsın. Körüşmek üzre.